Witam bardzo serdecznie. Już puszczamy God of War'a. Kuruś pozdrawia. Hejka wszystkim. Cześć, tu Wiro i Awe Hasar. Cześć. Pana. Ja chciał Wuchana God of War'a, patrzcie. Łazi ze mną, łazi ze mną. Ludzi ze mną łazi. Dawno już się nie widzieliśmy, dokładnie. Znaczy, technicznie rzecz biorąc, to nigdy żeśmy się nie widzieli. Ale... Ten. Ja poczaić chcę. No jestem. Wiedziałem, że mi czegoś brakuje i tu nie o piątej klepce. Zdania są podzielone. Witam na tu kanał Fred Gra, witam na szpilu z God of War. Dzisiaj robimy 100% Niflheim, 100% Alfheim, czyli pokonujemy Walkirię. To dwie. Przy dobrych prognozach. Ja się boję. Jezus Maria, nie. Bo ja się przygotowywałem. To jest tak głupie, bo ja się do tego przygotowywałem, a teraz jak mam to zrobić, to już takie... Ajajaj, no nie wiadomo. Wiadomo. Mam nadzieję, że wszystko działa. Git. Ja. No dobra, to jademy dorś. Mam nadzieję, że dobrze mam weekend mija, bo jeszcze w poniedziałek jest wolny. Okazało, że mam tyle roboty, że... No dobra. Jutro mam... no i to znowu od rana. I na YouTube wrócą filmy, spokojnie. Ale teraz między jednym live'em a drugim spałem. Dobra, jesteśmy w Niflheimie, jesteśmy w warsztacie Ivaldiego. I teraz tak. Słuchajcie, ja tu wszystkie skrzynie, że tak otwierał, co było na sylwestrowym streamie. Teraz tak. Chodzi o to, że potrzebujemy kotwic mgły. Oczywiście tak. Mam już dostateczną ilość echa mgły, jak widzicie. Żeby ten... Co to poprawić? To mi się nie podoba. Mi się bardzo nie podoba. Teraz będzie. Teraz widzicie. Działa w Sylwestra. To się działo w Sylwestra, to się działo w Sylwestra. Grzech to jest. Pięknie to. Znaczy, jeśli chodzi co to było, Fred? Jeśli chodzi o God of War'a, to no to otwieraliśmy skrzynię, poszliśmy w Alfheim, żeby już tą szczelinę, tą, którą nie umiałem pokonać, to sobie pokonał.
I tam został mi jeden artefakt do znalezienia, go potem znalazłem na jakiejś wyspie. Powiedziałem, że to torbia, nie będę sami tego szukał, bo to byłoby sens. Dużo cię nie ominęło. Ale teraz tak, specjalnie. Dobra, jedziemy, bo ja się muszę skupić, rychtyć do gotki. Chodzi o to, że są potrzebne 3 kotwice mgły, widzicie, bo każdy jest do jednego. Echa mgieł mamy wystarczającą ilość, czyli 45 000. Tak już zusammen, nie? Bo to jest 100, tu jest 15, 10 i 20, nie? Czyli jest 45 000. I specjalnie nie szedł ostatniego echa mgły zdobywać, żeby z wami to zdobyć. I później Walkirię pokonać, mam nadzieję. Nie, czekajcie, jeszcze jedno. Hazard, możesz powiedzieć, w jakim jesteś etapie tego, bo jeżeli będziesz w Niflheimie, to już ci mówię, będę pokazał ci, jak to przechodzić jak najszybciej i co ten. Najlepiej właśnie, żeby się doposażyć. Jeszcze tu oczywiście pokażę moje doposażenie. Bo tutaj mamy właśnie Walkirię jeden do pokonania, oddane przysługi, no ale to są wszystkie te runy. Helheim i Muspelheim będziemy razem robić pewnie. Znaczy, nie poszedłem do Muspelheimu. Midgar będziemy ostatni robić jak coś, ale tu Wiro mi napisał na ten, żeśmy ostatnio robili Krucze Klify. Robili, więc to jest zrobione cały ten. Wszystkie przysługi zrobione na Kruczych Klifach jak coś. Chyba tak to był. No ale mniejsza z tym. Potem jeszcze będziemy tu łazić i będziemy sznupać. Wszystkie zadania dodatkowe. Chcę zrobić 100% God of War'a przed Ragnarokiem. Niech będzie jakieś wyzwanie w końcu. Ale w Heim, jak widzicie, tylko Valkyria jest do pokonania, więc to pokonamy. Niestety nic do przodu nie ruszałem, byłem urodziny, nie było kasy. No rozumiem. Nie ma problemu. Dobra, i teraz pokażę, jak się ostatnią kotwicę mgły zdobywa. Tak, my to sromy tu wszystko. Tu normalnie... tak, można fajnie... Czekajcie. I nara. Tak można łatwo zdobywać właśnie echa mgły i w ogóle i wszystko. Czekaj. Brać, bo nie na to mam czas. O, dobra. Jak masz takie skrzynie albo coś, to warto, że tak, jak zbierasz echa mgły, to warto wszystkie skrzynie zbierać. Ja już mam tak, że i tak pozbieram trochę. Ale walkę muszę sobie odpuścić, jeżeli chcemy kotwicę mgły, to to trzeba srodzić na wszystko. Tak, to jest drugi etap, że... Mamy znowu jeden kierunek, uciekamy. Najgorsze są właśnie wiedźmy tutaj i... Nie! Haha, zapomniałem o tym, sorry. Najgorsze są wiedźmy i Wolveriny. Najgorsze tutaj, uciekać od nich. Znaczy można się z nimi porać, ale no raczej się jest w plecy. Już mam z doświadczenia ogromnego tutaj, bo ja tu siedziałem... W Midgardzie tyle nie siedziałem, co tutaj. Gonimy to, trzeba uważać na zębatki. Synek Kaś tam za nami loto, ale my go mamy w życiu. Pięknie, pięknie. Nie bijemy się z nimi, bo echa mgieł nie potrzebujemy. I jak mamy 3 ścieżki nieprostą, to jest tak, to oznacza, że albo jedna ścieżka, bo właśnie jak bo zawsze mamy tylko jedną niby drogę, nie? A jak mamy dwie, to jest tak, albo jest Walkiria, albo jest tam, gdzie można kotwicę mgły znaleźć, czyli specjalny ten. I to jest tutaj, i musimy to zrobić. Nie, co ty gadasz? Nic nie widzę. Tutaj jak pokonamy... A, właśnie oni zamrażają jeszcze. Haha, przegrałem. No, chciałem pokazać, że to nie jest łatwe, to jest bardzo trudne i tutaj wymaksowałem oczywiście naszego Kratosa. To mi pójdzie, spokojnie, to pójdzie. Luzik, chciałem pokazać coś oprócz Walkirii dzisiaj. Właśnie, jaki pancerz mam do przodu, patrzcie.
Ale my mamy to co... Dobra. Widzisz, mamy 7 level, wiem, że tego nie widzicie, ale mamy 7,5, a maksymalnie jest 8. Tutaj największy progres robicie w Niflheimie, gdzie się nie da, jak coś. I tak, tutaj jeszcze nie mamy tutaj full na wszystko, bo to w Muspelheimie się zdobędzie, no i w innych krainach jeszcze. Więc ten 8 level dobijemy, ale tutaj większość pancerz ze wszystkiego, wszystko co jest złote zbieramy jak się chce. Taki roguelike, to jest roguelike, ja. To jest richtig roguelike. Ten Niflheim. No ja go tak nigdy nie nazywałem, zawsze nazywałem to labirynt z Ikei. Ale no racja. To fajnie, że tu jest dużo, ale oni mnie nie obchodzą. No dobra, pozbieramy trochę. Nie potrzebujemy tego. Chociaż no potrzebujemy i do skrzyń, żeby otwierać mgieł. No naprawdę, tutaj ze 100 000 mgieł to trzeba było zebrać. Więc jak ja pierwsze 500 zebrałem, to się cieszę, nie? O, nie, to trzeba zbierać, to już pokażę. One są zawsze jakoś, no tutaj może nie, ale trudno ukryte, że trzeba tak dziwnie ciepać nad. No tu akurat jest prosto. A, i jak zdobycie pierwszą kotwicę mgły, to ta skrzynia będzie na samym początku, na tym pierwszym. Teraz tak, jeżeli ona będzie na tym pierwszym, to te dzwony będą właśnie tutaj, pomiędzy jak będą walki. No i to będziecie musieli zdobyć raz. Będziemy musieli zapamiętać będziecie musieli zapamiętać jakie znaczki są na skrzyniach i łazić tak jak teraz i szukać tego Kasiu tutaj po randach. Zazwyczaj to jest tam, gdzie się walczy. Dobra, my jesteśmy tutaj. Taka rada, pasa też dla ciebie. Pięknie. O, to jest Walkiria. Ale nie musimy, ona na szczęście nie jest agresywna. Ale my nie chcemy iść do Walkirii. Walkirię zrobimy ostatnią, tak się umówmy. Musimy ci iść dalej. Jeszcze nie. Zawsze jak jest jak jest druga droga, chciałem już powiedzieć jakąś partię. Jak jest druga droga, zawsze jest tak linijkowo, to jest albo właśnie Walkiria, a drugie to jest właśnie tam, gdzie jest skrzynia z kotwicą mgły. Prawie zawsze, bo to jest, no to jest losowe. Jeśli chodzi o tą... O. O, już się bałem, że to... Ja nie mam szału, to ten. Podchodziłem do Walkirii sylwestrowy ten, ale ta muzyczka mi leciała w tle i nie słyszałem. A. To robimy. To chyba nie trafiłem, albo coś pominąłem. Ale układ jest bardzo podobny. I tak się zdobywa hamulce. Najlepiej tutaj wchodzić. To jest najbliżej do... Jak ma tyle mgieł, to... Tak, musisz łazić. Nic nie widzisz, nie? Jest tylko jeden. No nie, bo tam jest drugi, a po prawej jest... O, no tu akurat trafiłem fajnie. Tu mi się akurat udało. Jadymy dorś. Te lebry czasami wejdą właśnie, o właśnie, pułapka. Jak się da ich pułapkę, albo być na wzniesieniu takim jak tutaj na przykład, no to warto. Warto. O Jezu. Tam jest ogr. O nie, to są te pieruny. Wiem, że nie wyglądam najlepiej, ale muszę. No nie!
Dzisiaj mi nie idzie. Dobry wyspany. No, wyspałem się trochę. Może nie aż jakoś ten, ale lepiej już. Dziękuję bardzo. Chciałem to zrobić, ale jak ja to robię, to mi wychodzi. No, jak sam robię, to wychodzi, a jak jest nagrywane, to nie. Nie, spoko. O, czasami się da ich tu sprowokować, żeby przyszli. O, właśnie, z tymi uciekajcie. Od tych, jak nie musicie z nimi walczyć, to nie walczcie. To jest bardzo dobre, tylko tutaj musicie... Oni czasami wam wejdą tutaj, więc nie róbcie tego. Nie pozwólcie, żeby mi weszli. Ten wchodzi. No to jest najlepszy w ogóle. Takie fioletowe, co teraz zobaczyliście, to jest specjalność, że jest szansa na to, że osłabię przeciwnika. Nie, no to ich rozwalimy, tak? Pierde... A, właśnie, też za blisko tych ścian się nie trzymajcie, bo już się nieraz tak... O. No i tu mamy skrzynię. O, właśnie to jest ta skrzynia na początku, która jest. Trzeba zapamiętać te 3T i latać i kukość na wierzch, ale nas to nie obchodzi. Wilkowie zawsze... Witam ponownie. Witam Kowal, cześć. Wilkowie zawsze dobrze wyglądają, oczywiście. O, bo na przykład tam jest skrzynia, ale nas to nie obchodzi. Przepraszam. Ik na historię, dokładnie. No chcę tą trzecią kotwicę, otworzyć te i potem walkirię. To jest jeszcze jedna skrzynia. I właśnie zróbcie od razu, jak żebyś chodził, zróbcie od razu ten pancerz z echingieł, bo ona wtedy tak szybko ten pasek na wierchu, o to jest głupie, tak szybko się nie traci. Widzicie, trzeba trafiać one tak. A czym jest ta kotwica? Kotwica to jest taka kotwica. To jest ta kotwica. Dzięki tej kotwicy otworzysz te szczeliny u warsztacie Iwaldiego. Tak to jest. Nie żeby zrobić 100%, żeby przejść w ogóle ten Niflheim Trail. Nie trzeba chodzić po tym, ale zrobić ten to pewnie coś ominąłem. No. Wiem, uciekam już. Tam idziemy prosto do tego, a my idziemy. Nie mam szału. Zmory, tak, jeżeli musicie. A, draugry tu są. Kurka flak, no i to jest. No i to są draugry, nie? Właśnie. Ale czemu jest... Czemu tak jest? Że jak ja to sam przychodzę, to tam jest jeden epny troll i dwóch jakichś baranów. Ja tam wchodzę teraz, jest draug, jest może elf, jeszcze brakuje 4 wiedźm i jeszcze jakiegoś pieruna. Dlaczego? Ja chciałem wam tylko jedno pokazać. Tylko jedno. Żebyście mieli. No nie wychodzi mi. Ale zaraz wyjdzie. A jak na mnie będzie tej kotwicy, to ja... Nie, ja już tyle... Mieli...
Nie, dobra. Tak. Jest. Valkyrie. Mamy Valkyrie. Nie ma wyjść. Tutaj będzie to. Tutaj macie skrzynię w środku, tak coś to. Dobra, no damy radę. A! Sorry, za dużo knopki nacisnąłem. A, no jest troll, dobra, jest git. No jest! No i wiadomo, ty musisz dostać takim czymś. Dobra, tu... No nie mogę z tym grom, no nie mogę! Czemu jak ja mam coś zrobić, to nie wychodzi mi? No i musiał w moją stronę, no nie! Nie wierzę, no nie wierzę. Fred poza strojem wchodzi taki kulowy troll, Fred na... Nie wchodzi, a tam Baldur stoi. Ale no nie, teraz był troll, to ja to schrzeniłem, ale no ja robiłem uniki przed jego atakami, a on robił uniki tam, gdzie ja akurat idę. No to był, tutaj był 2 razy, nie wiem, albo on jest tak zaprogramowany, żeby tak robił. Ja po prostu tego nie ogarniam. Ale czasami to jest taki pech. No nie. Zdarza się. Uda się. To jest tylko jedno, muszę zrobić potem szczeliny. W szczelinach nie wiem, nie pamiętam co wyjdzie ze szczelin. U mnie jakiś boss. No, wiadomo, bo jak ja chcę wejść, to ten pierun musi tu przyjść. Iście, teraz jeszcze mi to, no i mnie zarąbią, patrzcie. Świetnie, brawo! Tak jest, bo się musiał pojawić przed wyjściem. Akurat mu się musiało zamknąć. No tak, no jeszcze. O, jeszcze tak, jeszcze się polej. O, super! Jeszcze trzeba polać ten. No. Super, tak jest, jeszcze złącze trzeba polać. Kawek, że. O, racja. Lepiej dzień nie może się. Wszystko mokre. Zaraz wyrzucę ten czajnik bez okna. Przepraszam sobie. O, to chyba przegiąłem. Ja go rzeczywiście wyrzucę. Jak go teraz rąbię, żeby się zamknął, to trochę połamałem. Zdarza się. Ale z plastiku to. Że masz czajnikiem rybczajnik. No trochę, ale serio, że go ułamał trochę. Bo mówię tak, trzeba go domknąć, no i go tam trochę uderzyłem, a niestety ja mam... Ale to jest naprawdę taka przypadłość, że jak ja jestem po siłowni, to ja nie mam czucia, no nie ma się, bo pamięć mięśniowa jest trochę inna. Ja zazwyczaj troszkę za silnie przy partole i no będzie jeszcze chyba działało, nie? Będzie na YouTubie. Będzie. Tam masz szczelniki. Musimy tu. O!
Widzę, że Fred masz więcej energii, a jeszcze yerby nie piłem, to jest ciekawe. Tam jest ten. Tu. To jest przemoc domowa, dosłownie, dokładnie. Dobra, damy radę to. O, rycerz, super! Rycerz jest najłatwiejszy. No, mówiłem, że rycerz jest najłatwiejszy, nic nie jest łatwe, bo jest stream. Syn cię potrzebuje, bracie. No ja bym ci pomógł! No jaki ty jesteś leber! Jaki z ciebie jest leber! Ja mam dzień konia, dzisiaj mam dzień konia. Fajnie. Kurde, jak już fajnie szło, to ten hop musiał być chycony. Ja lecę po niego, tamten mi wywalił. Rodziny w widowisku mówili, a co tu się teraz... A tu co, jak sobie wytłumaczę? Dokładnie. O, jest. Fajnie, już pół godzinki streama, ja tu nic nie zrobiłem. No to... Właśnie, a czasami się ta animacja tutaj z wchodzeniem się psuje. O kurde, słuchajcie. One cię dopadną z tyłu, to cię mogą tak, wiesz, cię tak nabić i spapa. Wolverine, więc... nie mam nawet szału, to jest problem. Dobra. A po kolei, po kolei. Ale kurde, no i jak to jest, że zawsze te pieruńskie zmory muszą mi się to spartolić. Dobra, no. Jest. Przepraszam, ale... tak. Nie no, ja zamiast leber. Coś mam? Nie. Nie chciałem go do pułapek dać. No właśnie, żeby go... Dobra, udało się. O Jezus. Najlepsze to jest to, że ta kotwica nie włazi z tego potwora. Teraz trzeba jeszcze wrócić. Żeby tu była ta kotwica, żeby tu była ta kotwica. Powinna być. Powinna tu być. Zawsze była. I to co? Wychodzimy i idziemy do domu. Spoilerować, ale... Pulwer po prawej. O, Wulver, no, od niego uciekać. O, patrzcie, no właśnie. Patrzcie, pieron jak doskakuje. Hola, bonjour, dzień dobry, hejka, przywitać, przyszedłem, znowu przypomniałem ci o Karonie, wyraźnie wszedłem na streama na CS-ie, ponieważ sprawy miałem, a na chwilę wpadłem, także to tam u was, jakby mnie ktoś cisnął kotwicą, to też bym... No, to idziemy, no... Ta Valkyra nie jest podobno jedną z najłatwiejszych. O, ale ja oczywiście tego nie umiem wykorzystać. Ja wychodzę z tej gry, koniec i dziękujemy.
O, ale i nie umiem, nie, no nie. Aaaa! Jak nie ja. Idziesz, kotwica ci nie działa, potem idziesz do tego, nie umiem nic zablokować z tej walkiriny. Zero skupienia, Fred, zero skupienia dzisiaj. Teraz to pieroństwo mnie zaatakuje. Zero skupienia. Ale to było dobre, dziękuję bardzo. Bardzo dobre, bardzo dobre. Ja będę poradniki prowadził, jak w to nie grać. I jak mnie tutaj... Wiecie, czaicie, jakbym jeszcze tutaj dosięgła ta ich, wiecie, ta trucizna, no ja bym wylazł. Piękna obrona, pan taki piękny kamień, no. Nie no, jej się też trzeba nauczyć, ona jest. Odbiór po prawej! Nie! No i gdzie? No i... No ja... No kurde, tak! Gdzie wiedźmy jeszcze? No, jeszcze tego brakowało. Nie umiem nic zrobić dzisiaj. No nic nie po... No i... Nic nie potrafię dzisiaj zrobić. Przepraszam, moi drodzy, po prostu... A niech ucieka, tak jest! Przecież ja mam nieskończoność tego. Jas. Wstawaj! Co tam u was? Też tam mleko, żeby ci w końcu wystarczy? Uważaj. On ma nóż. Nie masz chleba, więc nie zrobić kanapki, a to najgorzej. Teraz ta zmora mnie zaatakuje. Zmory to są te pieruństwa tutaj. Ale najgorzej mogę trafić, bo ja trafiłem na rycerza i... Jedźmy, jeszcze dwie. To jest dobre. A raz było tak, że tak biegnę i mnie z zadku zaatakowała ta ich, wiesz, ta trucizna, co tak leci. I dostałem i to mnie przygniotło, nie? No i gdzie jest ten grzyb? Za tobą, bracie! Za tobą, pociski! Nie umiem nic nacisnąć! Kurde mol, no nie mogę! Jeszcze ci uciekają te pieruny. Ale Atreus pani przyjął. Są plusy tej gry. Uwaga, ojcze! Ojcze, wstawaj! Patrzałem na te wiedźmy, czy leci we mnie. Ja tak patrzę, to w sumie to była łatwa gra. Nie, Nilfheim jest trudny. Nilfheim jest trudny. Czy ja wam powiem tak. Wukong było... Czy Wukong był łatwiejszy? Nie powiem, ale... Ale aż... Żeby popatrzeć, dziękuję. Ale... Nie, tutaj jest taka coś, że tu jest duża losowość. Tam no była minimalna, ale tu jest richtig losowość, czego ja nie lubię. Ale no tutaj po prostu, no musisz trafić albo musisz walczyć. Będzie walczyć. Nie wiem jak ja mam ci to. No! Haha! Dobra. Da się pociachać, bo już straciłem tyle życia, że tam nie mam co podchodzić nawet. No normalnie nie, ja chciałem ci fajnie przejść, a potem jest, ale z Muspelheim jeszcze z wyzwaniami. Mamy dość ech, by otworzyć jedną ze szczelin. Dobrze się synek, ty już dzisiaj żeś spartolił A!
Ale bych się teraz bych się nadział. Czy musisz trafić na to, żeby tam była kotwica, nie? Nic ino w to grać. Mnie coś zaatakuje teraz. To Valkyria? Nie, to jest... Co to mam? Ale... Patrzcie, ile ja mam już życia. No wiadomo. No, jasne. Jak jesteś potrzebny grzybie, to cię... Ja się dziwię, czemu ten fotel jest do wina. Jak mi się raz udało, to nie było akurat. Przynajmniej tutaj nie partole. O, bo co tu leci? O, tu leci. Eee. Nie. Powiem ci, Hazard, ale to i tak dobrze wygląda. Bo jak się zbiera echa i walczy z nimi po drodze... A ja mam pomysł. Robię to co kiedy. Jak robiłem, jak expiłem. Bo oni... Ale uniki, te pościgi, proszę państwa. O, które mi się nie udały. No kurde, patrzcie! To pieruństwo! A! O, więzień pokonane, jest git. Teraz tylko ten debil został. A! No, ale i tak zginę, bo dałem sobie tarczę. Wszystko u ciebie Nie, ja to spa... A, balans. Uważaj, ojcze! No! Jest, Derkusiu, udało się. Ale trudne było. No trochę żyćka mamy. Daj mi tą kotwicę, wyłazimy. Nie, idziemy otwierać te szczeliny. Ja tu... Siemano. Rę to mnie zaraz... Tak przyszedł. Godzina i nic. Draug! Na lewo! Nie wychodzi. Czasami nie idzie po naszej myśli.
Co zrobić? Co pocznie? Co pocznie? Demo otwiera się szczelinę, to by... 2 razy tyle walki. No co ci tak odpisać, jak ty nawet statku nie ma? Jak to nie mam? Oszukali mnie! Żeby mnie tu trafiło. Dobra, otwieramy pierwszą. Który mi tu wyjdzie? To ja mam trochę więcej placu i... No przecież zrobiłem unik! To jest łatwiejsze niż tamto gunwo. To są 3, fajnie wiedzieć, dobrze wiedzieć. Koniec? Szał mamy. Też szał się. Poszło, chłopcy. Jestem w szoku. Jesteś w szoku, chłopie, gdybyśmy 8 razy podchodzili tam dalej, to żeśmy w ogóle nie wychodzili. Drugą szczelinę? Nigdy nie macie dość, co? Dobra, no to się udało. Co to mamy? Dar Apolla. Apollon. Co daje dar Apolla? Czekaj, wydłuża czas trwania i daje niewielką premię. Damy ten dar Apolla i go ulepszymy. Mamy tyle XP i srebra, że możemy wszystko sobie ulepszać na maksa. No i pył światów, dobra. Zbieramy drugą. Mamy. Moje ukochane! Moje ulubione! Zobaczymy ten dar Apolla. Nie wiem, kogo mam atakować do cholery. Co mnie tak zamraża? No dalej, wstawaj, bracie! Nie gadaj, że nie mamy już kotwicy i musimy mieć następną. To ja wychodzę z tej gry. Jakby jeszcze tego brakowało, to by był hit. No, wyjdź wtedy, kiedy jestem obrócony. Tak jest! Brawo! Ojcze! Ojcze! Ładnie, chcesz się nastawić na jednego, to ci za pleców wyjdą. Tak jest. Żeś se dał, Fred. Przy Walkirii ostatecznej to będziemy się bawić. Będzie fajna zabawa. O kurde. Dobra. Trudno. Ta nie wiem w czym we mnie jest. No i nie.
No i co to ma być? Przepraszam, ja przepraszam za moje irytacje i krzyki, ale po prostu no mnie jasnych cholerach to. Trudne to jest to, ale się trzeba uczyć. No. Co ty nie powiesz? No oczywiście, no jasne, bo jak ja mam go tak... Jak ja mam go zaatakować, to... Aha. Kurde, myślałem, że się wycwanie. No trudne się wydostać. Jeszcze raz. Dasz radę, bracie? No ja dostaję takie bomby na lepę. Już nic bardziej losowego niż 8 critical w Pokemonach pod rząd się nie wylosuje. No tak. No tak, nie no tutaj... No tutaj trzeba szybko jednego rozwalić. Ja bym tą zmorę rozwalił na wierchu. Tego lodowego pieruna, ale no nie umiem go wyhaczyć, z którego on teleportu wyłazi. Ale to 8 krytyków pod rząd. Ja nie wracam. A, chciałem powiedzieć, że ja nie wracam do Pokémon Insurance. Nie. Insurance na pewno, Insurance, tak. No i patrzcie co to jest! Musisz pomóc, bracie. Pomóc synowi! Chłopak. Ale potem trudniejsze jest tylko Walkiria ostateczna. Jakby 8 razy pod rząd bankryta wylosować. Dobra, no ale jest wyzwanie. Jest wyzwanie w tej grze. Polecam. Ale patrz, kto tak we mnie wali tym lodem? Czekajcie. To ta wieźma tak we mnie tym lodem wali. Ale ten lod jest przekichany. Bo ja bym chciał jedynego pokonać. No ale tarcza też mnie od wszystkiego nie uchroni. No tu będzie nauka. Proszę o cierpliwość. Ale serio, mnie się już lepiej w to gra teraz. Ja ile kółek zrobimy zanim mnie wytorbi, co? A, blokuje się, dobra. Mają twojego syna. No ale... A, wszystkie knapy nacisnę. No ale ja zostanę w miejscu. No i tak to jest, jesteś w jednym miejscu i leżysz. No ale jak ty biegasz i próbujesz rozwalić kogokolwiek, to ten cep tam stoi i on się daje ten. I potem ty musisz wylatywać w niego. Ale przynajmniej mamy już taktykę, latanie w kole. I przy okazji uderzenie raz, dwa i potem ucieczka.
Też nic nie widzę. No ale ten, co i ta zmora mi, kurde mol... Musi mi... Ja pierdzielę, ta obsrano zmora musi wziąć i mi wyszczelić prosto na łeb, nie? Dobra. Co z tego, że mi... No i patrzcie! Bracie, nie! Mają twojego syna! Co? A niech go zabiją tam, już to w życiu. To przepraszam, ale niech go tam już kojfną. Ja mam go w życiu. Co za leber. Co? Ale teraz było dobrze, bo włączyłem wszystko, co się dało. O, uciekam przecież! Ale no i patrz! I ty chcesz ty włączasz... Ty włączasz to... wiecie... Żeby mieć silniejszy atak, dostajesz trucizną. Aha, ja go uderzę z bliska, to on mi wybuchnie na łeb. Tego brakowało przecież. No przecież o to chodzi w tej grze. Dzisiaj nie wypocznę, dzisiaj nie wypocznę. No uda się. Pierwsza kotwica wyszła łatwo. Nikogo nie zaatakowałem. Super. Ale przecież robię unik, jakie to jest ścierwo. No i patrz. Lecę, kurde mol. No nie. No nie, nie. No nie. Nerwy mnie to, że pomóc synowi byłem. Oni by go nie brali za zakonnika, jak on by był, wiecie... Jak te zmory się pokona, które furgają w lufcie. Ale no ja próbuję je pokonać, a jak je pokonaję, to mi wybuchają przed mordą i nara. Więc robimy... Nabiegamy. No i patrzcie, macie... No i to są... 3 strzały i leżysz, nie? Strzały i leżysz. Dobra, zrobimy tak. Jedna kombinacja, uciekamy. Jedna kombinacja, uciekamy. Jedna kombinacja, uciekamy. Bo bronić tego też ciężko. Bo 3/4 tych ataków jest nie do... Nie do... No ale patrzcie, no co to jest? Ja nie mogę nic zrobić. Nic. Bo dostanę tu oślepienie, tu mnie zamrozi, ja się blokuję, ja naciskam knefle, żeby on uciekał, on nic nie robi. Kurde, się boję Ragnaroka, nie? Ragnaroka nie robię na 100%, bo w ogóle tego nie przechodziłem. No, jeszcze w ogóle gdzie indziej, tak jest. No i robisz no patrzcie, i patrzcie, ja stoję w miejscu, bo nie mogę nic zrobić. A, tego nie mogę w ogóle jeszcze zaatakować, świetnie. No to mamy niezły klops! Mam pomysł.
Mam pomysł. Spokojnie. Mam pomysł. Może pomoże. Widzę, że podoba się wam w warsztacie Iwaldiego. Spędziliście tu sporo czasu. Ja bym... Zmienię wskrzeszenia berserka. Teraz tak, jak kojfnie nawet on mi. Tak. No to Atreus, no chyba, że się nie będzie dało. Mam plan, jaki spryt. To Atreus mnie ożywi z szałem. I wtedy będę mógł więcej na pewno zrobić. Czy mi się uda? Raczej nie. Wilki! Chodźcie na. Leci synek. Dobra. Więc tak to będzie. Nie, no kurde, no. Chciałbym od czegoś konkretnego zacząć, ale nie wiem co. Dobra, zaczynamy. Oczywiście nikogo nie atakuje wtedy. A, to musimy zmienić broń. Ale... Przepraszam, ale ja robię unik. No nie, ja to dupca ta gra. Myślałeś o odwrocie taktycznym? Myślałem, że się zawarł. Chyba to nic nie da, ale dobra. Ale traf go, jak ja mam szał! Za tobą, bracie! Dobra, no coś to dało. Uwaga z lewej! Ajajajajajajaj, blisko było. Mogę się uwolnić! Ojcze pomocy! Ojcze, za chwilę zginiesz! Kurde, no pomagasz, Fes. Ojcze! Ojcze! To było dobre podejście. Bo zniszczyłem te dwie, te bez wybuchania. Tylko, że jak będziesz mi go dał, ojcze, za chwilę zginiesz. Już sprzedam lepanie. Tylko, żeby tu mnie coś zaciukało. Uważaj z tyłu! Wracamy po ten kamień. Staramy się zrobić jak najwięcej przed tym kamieniem oczywiście. Trzeba kupić wiadro kamieni i ciepać jeden za drugim. No ja bym chętnie to zrobił właśnie. Mówię poważnie. Uważajcie z tymi szczelinami. Dobra, zabryj. Ża, jest. Ja mam tyle kasy, że ja tego mogę kupować. Nie mogę więcej tego. Niż nic. Tutaj nie ma tego. Chyba. Jeśli wam nie śpieszno, Się da zrobić. Na tym poziomie, który ja mam. Znaczy mam 7,5 na 8, więc
O właśnie, no uwielbiam te właśnie wilki za coś takiego. Że nawet jak biegniesz, to i tak cię chycą. Zastanawiam, czy nie iść do Alfheimu, bo do tego, do Valkyrii. No dzisiaj mamy same trudne, no ale trzeba zrobić. Dobra, jedziemy. Spokojnie, Fredziu. Nie denerwujemy się. No, no jak... Magia lodu po lewej! No jest, co mi tak za... No, jaki prawem on mnie trafił? Uważaj, trucizna! No normalnie, no ja naciskam, żeby on go zaatakował, akurat mnie wtedy atakułem i mi tego nie sygnalizuje gra. Uważaj z tyłu! Dobra, jest git. To nie jest źle. Zaraz znowu wilczki będą. Pomocy! Odczep się tych wytlaków! Trzymaj się, bracie! Zaraz mi powie, ojcze, zaraz zginiesz tam jak... Ojcze, zaraz zginie. Idziemy do Alfheimu, czy próbujemy dalej? No. Do Valkyrii. Ah. No, tak jest! Właśnie ich chcemy. Dajmy coś innego. Dobra, to jedziemy do Heimu. Przynajmniej Alfę zrobimy 100%. No Muspelheim też jest. Podobno szczeliny kryją w sobie jakiś straszliwy sekret Iwaldiego, którego nie chciał zdradzić. Ale kto wie, krasnoludy są dziwne. I tak wiem, że mówię też o sobie. Mogę. A, dobra, mam. Tutaj mam już ten kanał. Dobra, dojedziemy do Alfheimu. Kończyć Alfheim, bo kruna tam już jest zdobyta. A pokonamy Valkyrię. Wracamy do Niflheimu. Chyba, że do Muspelheimu pójdziemy. Bo jeszcze też chciałem Helheim zrobić, no cokolwiek, a ja tu stoję w miejscu godziny. Myślę, ten Niflheim nie odpuścić. To będę sobie tak po prostu. Pójdziemy do Muspelheimu. Albo do Helheim. Nie, Helheim, bo ja nie wiem, gdzie są kruny i resztę. Gdzie teraz? Dobra, to jedziemy do Alfheimu, potem zadecydujemy, czy wracamy do Niflheimu, czy do Muspelheimu. Dobra. Lecimy. Myślę, wiecie, bo ja myślę cały czas o tamtym... Jakby to można... To te bieganie w kółko to jest dobre.
Tylko, że no trzeba najpierw zniszczyć te zmury. Jeżeli te zmury nie będą... Zastanawiam jak... Nie wiem, nie wiem. O jest. Dzisiaj trudny dzień do grania dzisiaj mamy, co? Trudne się wylosowało dzisiaj. Tutaj polecimy sobie szybko, na szczęście, teleporcie. Dobra, to Elfheim. Valkyria, będziemy się uczyć. Pamiętaj, Fredo tarczy. Ja mam misiu, a pogadamy sobie jeszcze coś. Rozbijaliśmy się po Niflheimie, co? Skąd wiesz? Smród porażki Iwaldiego rozpoznałbym dosłownie wszędzie. Poza tym macie resztki mgły na buciorach. A mi tutaj kiełbasą wonio. Kiełbasą wonio. Fest, ale bardziej z cebulką. Mimir, co jeszcze powiedział ci wtedy wąż? To chyba było ważne. Pewnie to nic ważnego, ale powiedział, że chłopak wydaje mu się znajomy. Ja? To niemożliwe. Ależ zgadzam się z tobą, chyba że może miał na myśli coś, co dopiero się wydarzy. Powiadają, że kiedy Jormungand i Thor zetrą się podczas Ragnaroku, ich walka tak zatrzęsie drzewem życia, że aż się przełamie. Wąż świata zostanie strącony w przeszłość przed własnymi narodzinami. Co? Co za bzdury. Dlatego mówiłem, żebyś się nie przejmował. Ja ciągle zamiast Vivaldi słyszę Vivaldi. Ciekawe dlaczego. My też tak się... Dobra. Valkyria. To nie wiemy. Jest, śpi i że dostaniemy w ciry. To też wiemy. Dobra, jedziesz. Zaczyna się! Ruma! Aha, dobra. Aha, dobra. Dobra, dobra, już wiemy. A, fajnie. Jestem. Uwaga, ojcze! Ale nacisnąłem tarczę. Nacisnąłem tą cholerną tarczę. Dobra, to jedno już umiem unikać. Dobrze wiedzieć, że coś takiego też jest. Ojcze!
Robiłem unik, ja się nawet na fotelu przesuwam. O Jezu. Dobra, no pierwsze kody za płoty. Nawet źle nie było. Nawet źle nie było. My się. Ale no jak dostajesz? Ale to jest, nie, to jest niesprawiedliwe. A, zrobiłem unik! A ci, no kurde mol. Ma. Nie wydaje, no nie wydaje się, nie. Znaczy dlatego też, bo my mamy bardzo wysoki poziom. Mówię, ta ostatnia Walkiria jest bardzo trudna, bo wykorzystuje właśnie wszystkie takie miesza sztuki walki, że tak powiem. Ale no... Nie rozumiem tego. Uwaga z tyłu! Nie. No tutaj ja parę błędów robię, ale nie, to mnie wnerwia, że czasami ja naciskam tą tarczę, nie? A on jej nie używa. Czasami tak jest. Nie jest trudno, dzisiaj ją szafniemy. No i teraz nacisnąłem na przykład tarczę. Ale... Tu nie możemy dawać jej takiej, nie możemy jej tak daleko dawać. No nacisnąłem! Ja to mam... Ojcze, jesteś ranny! Nie, dupca to. O, już kończę. Już idę! Nie podoba mi się to. Uważaj, ojcze!
No. Zrobiłem teraz unik przed tym i tak mnie trafił. To jest do zrobienia. Bez szału to jest dramat. Chcę mieć już 2 szały tutaj. Ale ja pamiętam, że one nie były takie... No i kurde mol! Ile razy ja mam nacisnąć? No kurde, ile razy ja mam nacisnąć to? Aj, tak się nie da. Jest. Nie. No kurde, ile razy? Dobra, nawet przed tym mogę uciekać. Uwaga z lewej! To jest dobre podejście. Dobra, to mogę przyjmować. Potrzebujesz kamienia zdrowia! Trzymaj się! Spartoliłem. Ej, czy jesteś random? Mieli fakt. No szczerze, to my mamy fart teraz. Dobra, udało się. Nie jest trudno, tylko po prostu trzeba... nauczyłem się ich ataku, gdyby było. Jeszcze nie wygrałem. Druga Walkiria, druga. Alfheim 100%. To się udało. Dziękuję. Dziękuję za uwolnienie mnie z tej postaci. Jestem wam wielce wdzięczna. Dziękuję, dziękuję. Co tu robiłaś? Ja... nie wiem. Umysł mnie zawodzi. Roxtul af Valkyrs to ostatnie, co pamiętam. Że co? Valhalla czeka. Muszę wracać. Jak za cicho są dialogi, to też dajcie znać. Tak, bierzemy ten hełm. Ciekawe, on go chowie do życi, patrzcie to. Pojemno żyć. Zderkusie. Roxtul af Valkyrs. Co to takiego? Rodzaj komnaty obrad ukrytej w Midgardzie. Walkirie potrzebowały miejsca do rozmów z dala od wścibskich oczu Odyna. O, Sądziły, że to no super, minus, nie, to nie da rady, to jest bardzo złe. Mam na minus wszystko. dobra kryjówka, ale wszechojciec
nie tak daleko od drogi do Dłuta Tamura. Wejście jest na lewo od 2 posągów wioślarzy. Jakoś zapomniałeś o tym wspomnieć. Nie sądziłem, że urządzimy sobie polowanie na walkirię. Dowiemy się tam czegoś o walkiriach? Ta komnata była dla nich wyjątkowo ważna. Znajdziemy coś, bez 2 zdań. No i tam będzie walka o Valkyrie, tam się... Ale tu już nam nam nic nie daje. A teraz znowu się czegoś... No, przyda się, bo te wilki, co go atakują, tak, ogólnie to są super. Dobra, moi drodzy, na pewno mamy Alfheim 100%. Mamy to. No, to jest 56. Tutaj mamy mało zabrudu, ale to chyba zrobimy kiedy indziej. Nilfheim jest strasznie. Dobra, i teraz tak, moi drodzy, wracamy do Nilfheimu, próbujemy tam to wspaniałe uderzenie, albo idziemy do Muspelheimu, gdzie tam są wyzwania, ale one będą prostsze niż chyba w Nilfheimie. Ale Valkyria jest. Altesheim ukończony. Tak jest. Altes. Muspelheim można. No dobra, dobra, będziemy skakać, no ale... Dlaczego Odyn tak bardzo chce się dostać do Jotunheimu? Jest przekonany, że giganci są kluczem do zmiany przeznaczenia podczas Ragnaroku. Są w końcu najstarszymi wrogami Asów i to ich armia ma go ostatecznie pokonać. Ale to nie wszystko. Zazdrości im przepowiedni. Chce wiedzieć to, co oni, widzieć to, co oni. Wszystkim żyłoby się o tyle łatwiej, gdyby nie jego nienasycona ciekawość nie brała góry nad mądrością. Co masz na myśli? A, przypomnij mi, bym ci wyjaśnił, czemu zwą go władcą wisielców. Dobra, to do Muspelheimu lecimy. Ale Valkyria jest spokojna. Już się wami zajmuję. Ale tutaj mamy minusy sam. Wojenny pas śmiertelności mgły i Waldiego, ale brakuje nam ornament ognia, który będzie w Muspelheimie. Nie! Chcecie. Wszystko to z ogniem i ostrza tam też dokoksimy. No na full, zrobimy go na 8 poziom na maksa. Wtedy Nilfheim. Ale 2 Valkyrie już są. Ja jestem już zadowolony z dzisiejszego szpilu. Oj, Muspelheim. Nie lubiłem tego, pamiętam. I tu też jest Valkyria. Nie, jak w każdym tym. Która jest trudna. O. To Alfheim, to w Alfheimie ona nie była aż taka. Ale chyba łatwiejsze jest w Niflheimie niż w... Łatwiejsze jest w Niflheimie niż w Alfheimie. To będzie chyba najtrudniejsze, jeżeli do niej dojdziemy, bo ona jest na samym końcu. Już będę wam spoilerował o co chodzi. Dobra, pierwszy raz do Muspelheimu. Plan minimum jest zrobiony. O! A mi się ciepło zrobiło, wiecie? Ja tu mam otwartą. O, coś pogadamy jeszcze. Chyba lubisz ciepło, Brok. Ciepło jest pieruńsko ważne w mojej branży. Pieruńsko. Sprawia, że nawet przestrzeń jest uległa jak baranek. Weźmy chociażby te wasze magiczne drzwi. W tych okolicach przechodzą jedne w drugie. Nie trzeba stać nad nimi z batem. Przejdźcie się i uruchomcie jakieś, to zobaczycie. Podróżowanie po Muspel to pestka, o ile się nie usmażycie. O, Muspelheim. Dobra, no jedziemy. Je tu piknie. Rany. Ciepło tu. Ale... czy to jest śnieg? To popiół. Spada tak podczas wielkich pożarów. Cała ta ziemia to jeden wielki pożar. Źródło wszelkiego ognia, a także słońca i gwiazd, jeśli wierzyć legendom. A powinniśmy? To znaczy... stoimy tu i jakoś nie płoniemy. Jeszcze. No wiesz,
Mogło się tu całkiem mocno ochłodzić od zarania dziejów, nie sądzisz? W Niflheimie też nie zamienisz się w sopel lodu. Taka jest kolej rzeczy. Wszystkie skrajności z czasem słabną. Ogień płonie mniej jasno, ludzie starzeją się co dnia. Odcięte głowy przytracza się do pasów. Takie jest życie. Dobrze, Mimir. Dobra, no pierwszy raz tutaj widzimy uspech. I no gorko jak w pierunie, tak jak powiedział Brock. Trzeba powiedzieć, że jest pierun, ale tam ładnie, nieładnie. To są wyzwania. One są takie wyzwania jak w Niflheimie albo albo indziej. To są takie, wiecie, tych takich małych, to nie są bossowie. Nie przyszliśmy tu zwiedzać. A, mamy kolejną bramę. Gorko jak w Polsce latem, ja. Kolejny. Tego zwą Surdr. To gigant ognia. Ano, pierwszy ze wszystkich. Robi płonący miecz. Legendarny oręż. Walczy z Torem i Odynem. To przeszłość czy przyszłość? To już chyba kwestia punktu widzenia. 9 z 11 mamy. O, ona nic nie powie, nie mamy tutaj żadnych tych. Jedziemy. Idziemy. Posłuchaj. Jakiś głos. Kolejny elf? Raczej nie. Dochodzi gdzieś z góry. Wezmij się na szczyt wulkanu. Wezmij się na szczyt wulkanu. Żeby uwolnić Hugolinę i dzieci. Sorry, to nie dzisiaj. Dzisiaj już nie mam. Rozżarzony węgiel. Będę tego zbierać od pieruny. No i mamy pierwszą arenę. Głos! Jest tuż za zakrętem. O! To wielki miecz. Pyta, czy jesteśmy gotowi się szkolić. Dobra, jedziemy. Próbą Muspelheimu. Ukończ próbę, by odblokować następną arenę. Wciśnij spację, podnieść wyzwanie. Wciśnij E, by odrzucić wyzwanie. Wciśnij R, by się rozgrzać. A, przed upływem czasu mamy ich wszystkich rozwalić. Przygotuj się, chłopcze. Tak jest. Trochę nie wiem, nie, jesteśmy tak wykokszeni, że możemy dzisiaj na ten Muspelheim zrobić. Pojawiło się więcej wrogów. Około 11 wrogów. Pociski za tobą. Dobrze, że tutaj nie ma czegoś takiego. Dobrze, że tutaj nie ma czegoś takiego, że wiecie, że muszę tylko topora używać, tylko mogę dwóch. Tutaj jest łatwo, bo to jest pierwszy to jest pierwsze. No i to jest cały Muspelheim. Te krainy mieszkają w tle rejony. Oby nie. Tu było coś. I zobacz, jest skarb. Powiem wam, że nie obraziłbym się za kadzidła. Zapach siarki szybko powszednieje. Oby nie, bo Florent to jest najgorsza ewolucja Eevee, jak dla mnie oczywiście. O innym poziomie wyzwania. Wyższym niż wcześniej. Ukończ próbę, by następny. Próba pierwsza trudna. Bądź gotowy. Się wie. Potem pójdziemy do góry, czyli są po dwie próby na arenie. Kolejny draugr. Wrogowie będą się skrzydać, dopóki inni przeciwnicy zostają przy życiu. Pokonaj falę, przejść dalej. Truma!
Fala ukończona, skup się, dobra. O kurde, Dobra. Dla Reny byłoby za gorko, to by było. Znaczy, on ma futer, to jest w ogóle. Nie no, ja jestem za mocny, no. Bo tutaj jestem za mocny. Ale ja chciałem to, wiecie, bo ja chciałem to... Moja ukochany, tak, jest! Uwielbiam te wiedźmy. Ulubione. Tacelwurm za tobą, bracie! Muszę ich szybko pokonać, żeby się tych dwóch nie... oni się nie odradzali właśnie. Jest, dobra, udało się. No. To trochę porażek mieć, żeby się nauczyć zrobić coś. To chcemy cały Muspelheim przejść. Dajcie znać tutaj na czacie. Chyba jest 5 tych, jest chyba 5 wież i 6 to jest Walkiria. Czy 5 aren, przepraszam. Kolejna brama się otworzyła. Ale tu jest ten, jak ten świat popiołu, nie? Nikt tu nie mieszka, prawda? Tylko gigant ognia czułby się tu dobrze, a zgodnie z przepowiednią przybędą tu dopiero na Ragnarok. Jak popiół we Wukongu, nie? Wygląda. Zobaczymy opór. Wszędzie już będziemy mieli opór. No oprócz Midgardu, ale Midgard chcę ostatni zrobić, bo tam jest też ta właśnie arena Valkyrii. Jest kolejny miecz. I następne wyzwanie. A i tutaj widzimy już jest arena trochę inna, że nie mamy tyle placu. Ja już sobie przypominam, co tu się działo. O Jezu. Wytrzymaj 5 minut. To jest inne wyzwanie. Czekam. Tu uciekamy, nie? No to nara, wytrzymaj. A będziemy go zwalać, no co? Świetna zabawa. I 5 minut mamy naparzania się. Jej! Podejdą jeszcze trochę. To co tam u was? Bo tutaj nic ciekawego nie będziemy robić. Jak oni z jednej bramy wyłażą, no to... A nie, jeszcze tu są. A ja się fajnie bawię. Oj, przepraszam. No to jest 4. level, więc tutaj nie ma żadnego wyzwania. A, bo jeszcze... O, 5. 5. level, bo czyli one rosną. Bo, no jak czas upływa, nie?
względem czasu rosną poziomy, widzę. Życia to mamy tyle, żebyśmy chyba... Tutaj, tyle życia to mi nawet w żadnych życzeniach winszowania urodzin nikt mi tyle nie życzył, ile ja tutaj mam na Zoli. Jem zupę i cieszę się, że się cieszysz. Dziękuję bardzo. Bo ci jeszcze tam wyłażą z Zoli. Wspaniała zabawa. Polecam dzieciom i kobietom w ciąży. Ja nawet tego nie naciskam tam, żeby ten, bo ci się odradzają. Ci się lubią odradzać, wiecie? Bo... O, to jest... Właśnie, o to chodzi. Jeszcze 2 minutki, moi drodzy. Będzie wytrzym 10 minut później, to mnie szlak trafi. Dobra, nudzi mi się już. Znaczy przynajmniej to. Widzicie co się dzieje? Bo ja nie. A spróbujmy biegać, co? Ale by kto spartolił teraz. Jak... Tu było życie, ja go nie ma! No nie gadaj, że ja to jeszcze spartolę! Nie jest łatwo. No nie. Nie, no trochę się za bardzo rozluźniłem, no ale co... Aha, bo oni wybuchają dlatego. Bo oni wybuchają. Dlatego ja tak ten swoim poszło, bo oni mnie odkrążyli. Tam ci wybuchali, ja zapomniałem o tym. No, ale udało się. Nie wiem, aż takiej gafy to dzisiaj nie zrobię. Puruś pakrzy, więc wiecie. Złożony węgiel. Dobra, druga arena jest zrobiona. Szybko nam to idzie, nie? Atreusie, za mną. Przepraszam, zamyśliłem się. A, jeszcze są. Brawo, nie? No jeszcze raz. Szybko odzyskują zdrowie. Do dzieła! Fajnie, że wrogowie wszystko mają zdrowie. No to ten nie odzyska zdrowia. A dobijać jednego po drugim. No mnie to obchodzi, że z tyłu. Ta. Wiecie, to są już inne. O, to są już inne wyzwania. To on aż tak szybko odzyskuje zdrowie. O kurde, tego się praktycznie zabić nie dało te.
Jak ja go mam... Albo... Dobra, udało się. Trzeba czekać. Trzeba na to czekać. Trzeba czekać na... O właśnie, na kółeczko. Na to. Inaczej ich nie zabiję. Dobra, ten się spali. A, tego... No naciskam! Tak to trzeba. Tylko takich można zabić tym kółeczkiem. Trzeba czekać, aż to kółeczko się pojawi. Chociaż... Świetna zabawa, nie? Ostatni był. Dobra. Trzeba poczekać trochę, trzeba ich pobić i poczekać, aż oni... Jest, udało się. Liczy się kółeczko, chyba że lepsze są. Nie, oni spadną niestety, oni. Polecam. Tamten. Bo tamten spadł jednak. Ale naciskam kółeczko. Że się liczy. A nie, trzeba było go wyczepnąć. Kółeczko. Czekaj na kółeczko. A, bo ja nie te knepy naciskam w ogóle. Ten już w ogóle leży, nic nie robi, nie? Teraz. O to chodziło. Jeszcze! Strasznie dużo tu draugru! Chyba leży. Leży. Raugry się tak rozwala. Ale to naprawdę jest długie. To nie jest trudne, to jest po prostu długie. A szał to sobie mogą tutaj nabić, że hit. On prawie nie żył i co? Może jak będę pakowywał do tych dziur właśnie. Mamy kółeczko, mamy kółeczko! Jest, kółeczko! O nie! Czekamy kółeczka, czekamy na kółeczka.
zabawa. Jest kółeczko. Pokażę się może w końcu, bo mi się już nudzi po prostu tutaj rąbania was. Bez sensu to, bez sensu. Dobra, nic. A go tam wywalić. Dobra, aha, trzeba ich wyrzucić, dobra. No, spadaj sobie do wulkanu. Jest kółeczko, nie. Ile my jeszcze tego mamy robić, co? Dobra, poszedł. Teraz tego. Nie tam. No, idź tam. O Jezus Maria, ale długie. Dało się. Dobra, krzynia, jedziemy dalej. Nie, polecimy dzisiaj, nie? Możemy już przejść! Ale przed Walkirią my się jeszcze dokoksimy jak coś. Bo ten rozgrzany węgiel właśnie da nam... Chyba, że Brok będzie na wierzchu. On chyba będzie na wierzchu. A druga arena jest zrobiona, tak? To była druga. Nawdychałem się pyłu. Wyobraź sobie, że wlatuje ci przez gardło. Chyba nie umiem. Fajne go skocz. O rany. Wodospad lawy. Lawospad. Tak, i wcale nie jest przerażający. Wiecie. O! Kolejny miecz. Ciekawe, ile ich wszystkich jest. A, 6. Głos tak powiedział. No super! Dobra, jedziemy. Z wami wszystkich... Gotowy? No ba! Korony elity? Co? Z wami wszystkich... O! Zmory. O, już się robi trochę trudniej.
Wiedziałem. To nie jest tak źle. A, ja go mogę atakować wtedy, kiedy nie ma sojuszników. Przeciwnicy elitarni są niewrażliwi na taki. No kurde, muszę się pojawić! Gdzie on jest? No jakie to jest wnerwiające! Jasne gwi. Nie! Czy ja słyszę wiedźmę? O co za gwyb? Nic nie widzę przecież. O, dwóch! O, 8! Tutaj, ty Hasar mówi, że nie lubiłeś elfów, ja? No to zapraszam. Tutaj jak nie pokona... Jeszcze brakowałoby jeszcze, żeby tamten elitarny elf się leczył, nie? No jasne, no ile mi jeszcze tego szczelisz? No ile? 50! O! Ciężary fest. Znaczy, pięknie, ja mam 5 HP. Dobra, dobra, udało się. O! A, ale HP. No dobra, spróbuj. Elfy moje ulubione. R, żeby się rozgrzać, to jest beka. Wewnątrz złotych pierścieni? Rób co każe. Ale nie, mam... Draur, po lewej! Czekać, nie? Nie strzelaj, nie strzelaj. Po prawej jest ich więcej! No, 2 na 2, więc chyba źle liczysz. Nie, to nie muszę mieć. Uwaga, ojcze! No, to jest git. Ciemny elf, uwaga! O Jezu Maria. Chodź tu. Nie strzelaj w nich. Ale na drugim, dobra.
Jeden. Ech. Tego znam. Dobra, tam będzie 4. Chodźcie. Chodź tu. Ten tu wszedł. Udało się, dobra, dobra, jest. Mamy to, mamy to. Nie, że to nie będzie 16 znowu tych. No będziemy grać jeszcze godzinkę. Co, moi drodzy? Napiszcie w komentarzach. Jak mi powiesz, że to nie jest w Złotym Pierścieniu, to mnie... Jest, dobra. A, on się zmienia! Ajajaj! Są ciężary, ej. Uważaj, ojcze! Jak to 3? O, patrz! No mówiłem, czemu ja mam cały czas 3? Uwaga, ojcze! A znika ten. O ile gra byłaby lepsza, gdyby ten synek wołał Pater, dej pozór. No ja, no to jest lepsze. A. No idziecie. Jest, dobra. Dobrze mieć to z głowy. O, to było lepsze niż te poprzednie. Dobra, ja chętnie, dobra, to gramy. Ja zamiast chłopcze to pierunie, albo syneczku, synek. Synek. Pójdź sam. Brama otwarta! Dobra, to jest 4, więc... 4 to było, nie? Albo 3 już. Kurde, nie wiem, ja nie liczę. Nie liczę godzin i lat. No. Muspelheim chyba też 100% tych. To jest miejsce z głowy. No i Fajran. Mocą, że zaraz zgubię łuk. A mnie swędzi nos. Po co się, że zaraz gubię łuk, a mnie skręci nos. Ale powiem wam, Mimir pięknie punktuje tego Atreusa. Naprawdę to jest...
Bardzo, Jeszcze jeden miecz. bardzo dobrze są napisane. Co ty gadasz? Gdzie? Nie widzę. Pokonaj 100 wrogów. No i tu masz konkret, masz nawalanka. A, mówisz do chłopaka. Gotowy? No mówię, Mimir jest moją ulubioną postacią w tej grze. Dobra, nie, damy im wyjść. Jeszcze brakuje mi jak w Familiadzie po śląsku było, że fater płć do niego idzie z domu. Fater i Kratos, Unkel Mimir. No to falami idzie. No, to czekamy. A ja muszę iść do tu. A mnie to przejdzie nie podoba. A 5 level. O, 96 wrogów, no. To może pójść nie tak. Pewnie, jeszcze pewnie ogry wyjdą. Ja już to pamiętam. Tutaj chce się odprężyć. No to no fajnie, wiecie, tak nawalać jak w Dumie. Fajnie. Mam nadzieję, że nie będzie wyzwania trudniejszego zabij 300 wrogów, bo byśmy tu siedzieli do rana. O, łatwiutko, 87. A nagrodą ukończenie prób kopalniuki. Obych się nie obraził. Jak można, jak uda się, no to trzeba ich strącać z tej hołdy. A, sorry, zapędziłem się. Kliknęło mi. A, banara. A, gdzie? Ale piękne to było. To już do poradnika, jak to się gra. Dobra, 87. Kopalniki też mogły być jakieś potiony uzdrawiające, dokładnie. Ale to chyba czegoś takiego nie ma. To są te kamole, które zbieram z Zoli. Więc nie, to by mogło być. Bo ja kamole z Zoli zbierał, to jako kopalnioki to by się nawet chyciło. O nie, o nie. No idź. A, to one w Muspelheimie uciekać od nich tak, od tego dręczyciel Draugr mamy. Dobra, szał mamy, zostawiamy na później. 71. Ara. Dobrze. A mi uciekł.
Błędy robię. No, czekaj, to chciał go strącić, a chyba nie. Nie uda mi się go strącić. Dobra, 60. O, czyli 400 pokonanych. Wiem, że jest za mną. No wywal go. O, wywal go, dobra, jest git. Jest dobrze, jest dobrze. A, brawo. 55. I też szybciej ich. Dobra, jeden cyk. Dobra, ten szybko pójdzie. Dobrze. Osiem. Misiu. Uda się, uda się, uda się, udało się! Patrzcie za pierwszym od razu! Ale tak jest kot. I teraz tak, tego. Haha! To jest najszybsze pokonanie dwóch troli chyba, jakie się da. No, i czy mamy jeszcze jakiegoś trolla tutaj? Udało się! Wiedziałem, pamiętam, że będą trolle, ale... 45, no dawaj, bo ja muszę do haźla. O Jezu. Nie chciałem go tak rąbnąć, bo chciałem go... do tej lawy wpartolić. A. A czegoś ty się spodziewał, chłopie? Piszę ci na wierchu, że będzie więcej. Wali ich? Tak. Pięknie. No bo możemy nacisnąć escape w każdym momencie, czy nie? Tak, możemy, możemy. A co? Aha, no, aha, dobra, no ja w sumie ja. Ale już co wiecie. Ja się zawsze staram, bo wiem, że to nie wychodzi, już widzicie z praktyki. Jak ktoś zacznie, to już skończę, no. Chyba, że to nie ma sensu, jeśli chodzi o oglądanie, o oglądalność dla was. Te Pokemony, które...
Ale to jest... Hopa! Ale ich dobry... Nie oglądam jak walczysz w tej grze, ale mam uwagę na twoje... mam uwagę na twoje potrzeby. Dobrze, na uwadze. Dziękuję bardzo. Dobra, zaraz będzie ten koniec tutaj. Uda mi się go zepchnąć? Już myślałem, aha, to jest. Już myślałem, że ten Arteus skończy gdzieś z mobem, przepaść, będzie game over. No, słuchaj, marzenia się spełniają, wiesz. Oj, no, został tu. Ja bym go bardzo chciał podem pokonać. No ale jak on mi się... Dobra, wypadł. Helty przychodzą. Dobra, zaraz kończymy. Wyzwanie zabij 100 wroków to zakamuflowane wytrzymaj 15 minut. No w sumie ja. No, masz rację, Hasa. A mówiłem, że nie chcę jakieś 30, bo tam te 10... Nie, to było ile? 5? 5 mnie wnerwiało, a tutaj... Wycieszyłem, że jest jakieś konkretne. Dobra, no to tu są. A, tego się nie da zepchnąć niestety. Bo... Nie. On się uzdrawia. Dobra, leć, poszedł. Buch! Nie dam rady. Dobra, dwóch zostało. Dobra, jest, udało się. Z każdym razem jest łatwiej, nie? A, już zostawię go, już go zostawię. Dobra, ja zaraz zrobię Z2, udało się 100.
Idziemy do góry, czy jest jeszcze jedno? Jeszcze jedno trudniejsze, o mój Boże. Dobra, ja Z2. Przepraszam was na bardzo. Na chwilkę. Teraz wracam. Wiadomo, no. Już jestem, moi drodzy. Cześć. Jestem. Dobra, jedziemy. O. Pozwól schwytać Atreusa. Brama! Ale Się, chłopcze. Tak jest. muszę jeszcze na tego grzyba patrzeć. Chodź tu, synek. Ale co znaczy, że nie pozwól im zmory chwytają Atreusa. No, nie rozumiem. To jest... Czekaj, Atreusie, bo tu mamy ważną rzecz. Kup się. Świetne te wyzwania. Liczba przechwyceń Atreusa. Ja teraz narzekam, a jak go zaraz przechwycą, to będzie płacz. Ja chcę usiąść na nim. Tak jest, dobra, dawaj.
Widzę. Siódmy level, o! To było fajne. I trudne. Trudno było z tymi elfami. Ale ja już coś czuję, że na wierchu będą wiedźmy, nie? Wiem, ornament ognia, o. O, Cieszę się, że ze mną jesteście, bo to będzie Zerknęło trudne. mi włosy. Łysy, hop. Chyba piąta, nie? Piąte przez... Nie, już odbija, to już bije ewidentnie. Czekaj, czekaj. Dobra, oczy już naprawdę mnie szczypią, a w gardle piecze. Bez nieznacznych utrudnień nie byłoby wyzwania, nieprawdaż? Jesteśmy z tobą. Dziękuję bardzo. Na wierchu będą wiedźmy, które same się leczą i łapią Atreusa. I do pomocy elfy i te Wolverine objawiają się. To marzę o tym, marzę. Jeszcze te lodowe wiedźmy, to magia. Ten, który? Chyba się skupiam... Nie wiem, liczycie. No dobra. Ja też mam zdanie podzielone, ale skupiam się na walce bardziej. Dobra, jedziemy, no co będę, nie będę torbił. Zabij wrogów, aby wydłużyć czas. Aha, dobra, Bądź czyli... gotowy. Dobra, dobra, czyli jest to samo. Cały czas jest to samo. O kurde. Za tobą, uwaga! Czemu ja szału nie mam? Ale przecież miałem szału. Dlaczego? O nie! Ale myślę, że on tutaj te zmory na piątym to atakuje. Bo te w Nilfheimie pozdrawiamy, są wspaniałe! O nie! O nie! Tylko nie oni. Widzę. Wzmocnienie, ja w tym kładę mam wzmocnienie. Kup się, dobra. Wolverine nie dały rady, bo się szybko nimi zajęliśmy. O, tu jest... O! O jasderkusie! Mam minutę na zabicie go, ja. Dobra, trzeba będzie pochłaniać dusz pokonać. O jest, Derkusie, to będzie problem.
Czemu? Co się... Ale co się dzieje? Oj. Musimy zdążyć? A, zdążymy. Whee! Udało się. 20 sekund. Bałem się, że nie zdążę, bo mi się już nie pokazały w szkole. Jestem pod wrażeniem, bracia. O. Ładnie, ja jestem zadowolony. Nie było to jakoś trudne, ale presja czasu tutaj była niemiła. Zwalił ten gord. Ajajaj. Dobra, jedziemy. Nie wiem, czy szóste to jest Walkiria, czy szóste to jest jeszcze... Uniknij obrażeń! Nadchodzą. No to Czekam. w tym nie jestem dobry. O Jezu, Zerkusie. No dobra, trening. Dobra. Musimy pojedynczo chyba ich rozwalać. Skończyło się. Przegraliśmy? Trening nie zakłada porażki. Wystarczy trochę poćwiczyć. Jasne. Albo wrócić z lepszym uzbrojeniem. Dobra, nie ma Uwaga. lepszego uzbrojenia. Ja to przegrałem, nie wiem kiedy dostałem, ale dobra. No, wiedziałem, że to pierwszy Walka. ten... Pierwsza porażka mamy. Ale muszę 20 pokonać bez obrażeń. O jest, będę się męczyć. Uważaj, to nie koniec. No ale gdzie? Patrzę na strzałki na dole.
Dostałem naprawdę! Damy radę, czy musimy się dozbroić? Naprawdę stałem od niego 2 metry i on dostał. Dobra, ale to nie jest trudne. Jeszcze raz. Do dzieła! Wiedzieć. Spokojnie. Myślę, że pójdzie nam lepiej. Chyba z tym młotem muszę uważać na niego z tym młotem. Powtórka. Czemu nie? Żeby było takie wyzwanie, żeby Atreus nic nie dostał, nie? Ja bym po prostu płakałbym, że no jasne, no szał, po co mi szał? Że on leci na Atreusa. On mi jest niepotrzebny. Zmory pokonać. O jest, tak się, ale by teraz... Chyba na młotowego trzeba uważać. Więcej wrogów z lewej. Znowu nie wyszło? Już nie wiem. Kiedy się uda? No tak blisko. Jeszcze jeden raz. Dobra, zaczynajmy. Ładny widok. Jak oni wylezą, to jak nie mamy szał, to jesteśmy niewrażliwi w ogóle na taki. No to kurde, co to jest, że... Co robimy? Ale to jest głupie, przepraszam, ale jeżeli ja mam animację, której nie mogę przerwać, ja dostanę akurat wtedy latającym tym, no to jest nie fair. Bo ja nie mogę nic zrobić wtedy. Matka. Do boju! A jednak uniki to nie jest mój dobry. Wilczki radzą.
No to tak daleko leci. Połowa. Ja głodny nie jestem. Kolejna fala po lewej! Boję się już przy krzyściu. Para. Noż kurde mol. Co jest nie tak? Brakuje nam sprzętu? Nie udało się. No nie udało się, ale znowu ten z młotem, bo to nie jest trudne. Sorry, Jeszcze raz! staram się to dobrze zrobić. I zrobimy to dzisiaj. Powolutku, powolutku. Możecie paść w nich. Aha, się z nosu się kierą. Dobry pomysł. Właśnie. Dobry pomysł, Asap, super. No, zapomniałem o tym, że można tu ciepać tą siekierą. Kolejni wrogowie! Po lewej, bracie, więcej wrogów! Uważaj, ojcze! Łapkę cię. Ale noż kurde, musiałem zmienić to, czemu zawsze na tej ostatniej rail mi się ten. Chciałem ciepać, ale... Bo pod F jest strzelanie piorunem, a pod R jest ciepanie i po prostu te dwa knefle mi się tutaj... dają. Powtórka. Czemu nie? Damy radę, damy radę. No widzisz. No i to jest to. Znowu zacząłem animację tego i on mnie uderzy. Nie, ja muszę zrobić to tak samo jak wcześniej. No to ciepanie się kierą to w praktyce nie będzie. Jest dobrym pomysłem, Jeszcze jeden ale... raz. Dobra, zaczynajmy! A to nie w ciebie.
No tak jest dużo lepiej. Tak jest dużo lepiej. Jak na razie. Teraz robimy. Ogień po lewej! Myślę, że pójdzie nam lepiej. Później. Lecę na niego, leci to na mnie, a ja nic nie. Kolejna walka. Do boju! Ale to nie jest trudne w ogóle. O, uważaj, no. Oj, trudno się. Nie wiem, czy tam zobaczyłem czerwoną strzałkę. Wiem, że już podczas tej animacji dostanę. Damy radę, spokojnie. Znowu nie wyszło? Już nie wiem. Kiedy się uda? Ciepanie się kerami koliduje ze strzelaniem z Atreusem. Atreus więcej robi... Nie znać. Muszę sobie chwilę podychać. No te pierwsze nie są trudne. Te. Patrz, teraz dostanę pociskiem, to mnie szlak tak. Dobra. 10 jest połowy. Wrogów z prawej. Nie no, tu musimy to toporem robić, bo to się nie da. Dobra.
Miał gry. Robią takiego dasha na mnie. No, próbujemy do 21, tak wam powiem. Powtórka. Czemu nie? Wiera, mówiłeś kiedyś, że chcesz, że chciałeś takie wyzwania w tych grach. No to masz. A teraz z tymi draugrami, on tu wyjdzie. No musiałeś się dać chycić, ty baranie! Jaki ty jesteś w jakichś wyzwaniach, można mówiłem, ale nie o wyzwaniach zero hit. Jaki to jest pacan. Dobra, zaczynajmy. Jeden. Ja się muszę skupić, no ale... A. Ja myślę, że te wilki mógłbym zostawić na później. Bo ja nie chcę od nich odległości trzymać, bo potem oni się gromadzą i ja dostaję w ciry i mam wielkie prawdopodobieństwo, będą. Ale tak to jest, no ja nie widziałem, że... Nie widziałem, że tu leci we mnie ten... W ogóle nie widziałem, że leci we mnie ogień. A nie dostałem żadnego tego... Kolejna walka. Do boju. Spróbujemy inaczej. Ten się zawoła na pojawia. Oj, Wolverdraug puściłem tutaj. No, to fest inaczej zagrałem. A, pier... Uwaga! O jest, Derkusie! Chciałem, żebyś mnie trafił te. Posiłki! Ale no nie, no to jest głupie, to jest tak durne! Radencie musimy się dozbroić. To jest naprawdę durne. Bo jak atakuję, ten mnie z boku robi jakiegoś dasha. Cholera wie. Te dwa pierwsze zagram normalnie, ale nie no, widzicie jak ja... Ja robię to z dystansu. Oni się gromadzą. To ich...
Uła! Prawie bych trzech zabił tym jednym. No jak ja to miałem zrobić, jak oni mnie osaczyli? Może tarczą byś użył Fred, nie wiem, jak mi się nie uda, to trudno na tym zostać. No to... Powtórka. Czemu nie? Nie, te wyzwania są trudne. Ale przynajmniej mamy Walkirię. To żeśmy zrobili. Skupię się na jednym, tak? A pozostałe unika. Nie dawaj się osaczyć i będzie dobrze. Chcę patrzeć na dół. Ło, rekordowo 10 żeśmy pokonali. Teraz to, teraz to. No i tu mi brakuje. Ale się mi serce wali. Ej, no proszę. Udało się. Udało się. Brawo, dziękuję. Bo ja, wiecie, jestem bardziej naparzownik niż... Jeszcze jest jeden miecz. Nie! Jedna brama się O otworzyła. Jezu, jak dobrze. Ja. O! Ciężkie wyzwanie. Znaczy, nie, one nie było ciężkie. To ja byłem... Ja w uniki nie umiem. Gdybyśmy połączyli ten gorąc z chłodem Helheimu, byłoby idealnie. A gdyby wszechojciec miał skrzydła, byłby smokiem. A, idziemy jeszcze dalej, zobaczymy. Chcecie jutro live'a? To po... troszeczkę później. Po wywiadzie. Ja można. Gowa. Ja też się nie mogę doczekać do Ragnaroka, którego nie grałem, ale... Zwykle nie stresuję się podczas wspinaczki. Ale uważaj. Popieram powyższy wniosek. To już chyba być... To jest chyba Walkiria już. Jeruna, ja mam jeszcze po Walkiria iść. Znaczy ja nie mówię, że dzisiaj... Ja!
Nie, idziemy wzmocnić nasze ostrza. I tam to było najtrudniejsze teoretycznie. Idziemy do Broka. I szósty jest ten, szósty. A ta Walkiria jest ciężka. Nacisnąłem też sklepu Broka, bo mamy tyle węgli, że możemy ten. Dlaczego Ody nazwą władcą wisielców? To historia, która dobrze obrazuje jego głód wiedzy. Odyn spędził 9 dni jako trup. Tak. Powiesił się na jednej z gałęzi Yggdrasilu, przebił sobie bok włócznią i wykrwawił się do studni przeznaczenia. Przemierzał krainy umarłych i zgłębiał sekrety drzewa świata, dopóki Yggdrasil się nie zirytował i nie odesłał go z powrotem do świata żyjących. Nie wspominałem, że Odyn to szaleniec? Wow. Co udało się wam znaleźć? To jest epne. A brakuje nam wielki ornament ognia i ornament sytu. Teraz zaklęcie. Miejsce do sobie. Chcemy dostać. Nie, coś tam. No dobra, to No, o czym żeśmy jeszcze gadali? o tym, że ja muszę broń doposażyć. Jak ja to mam zrobić? A, tak. Jak nie? Owca. Nie mamy nic, czekaj. Ogień. Nie, u niego się to załatwia. Gdzie się... Wspomniałem, że ja mogę ulepszyć ten. Dobra, spadajcie więc. Nie, to było w broni, na bank to było. A? Jasne, sklep otwarty. Biodra! Wiem, że nie biodra. Kup. A. A. Tak mi brakuje. O, to się przyda. Gaci. Dobra, nie, potem to... O czym to ja miałem wam? Chyba cisnęmy do Walkirii jeszcze. No spróbujemy, zobaczymy ją po prostu i tyle. Ja pamiętam, że ja się z nią długo bawiłem. Czegoś tu nie rozumiem. Odyn chce powstrzymać Ragnarok, ale wąż przecież już go widział. Więc chyba się nie udało. Los bywa zdradziecki, a Odyn ma w sobie dość buty, by wierzyć, że go przechytrzy. Los to kolejne kłamstwo bogów. Wszystko, co napisano, można wymazać. W tej kwestii zgadzasz się z Wszechojcem, bracie. Nawet jeśli nie może powstrzymać Ragnaroku, ma zamiar poznać dość szczegółów, by zmienić jego przebieg.
Przypomnijcie mi później, bym opowiedział o wilkach. Wiem, było coś dobrze. Dobra, no. Walkiria! Uważajcie! O. Bądź gotowy. A! Tutaj jest kilka tych ataków, fajnie! Ale naciskam ten pieroński unik. Ale zrobiłem przecież unik. Biegnę do ciebie. Nie no, Gondul jest trudno. No tu się obróciłem. Ale jak na pierwszy raz było dobrze, dobre ataki były, bardzo dobre, tylko no ona jest bardziej wytrzymało. Próbujemy jeszcze, no jeszcze tak, bo muszę ten, nieźle poszło, no nieźle, nieźle. Bądź gotowy. Ale nacisnąłem. Ale zablokowałem się! Na kamolach! Wiem, tutaj mogłem... Szybko brać.
Ale mi się łapy trzęsą. Myślałeś o odwrocie taktycznym? A, to trzeba tarczę dać, ale byłem blisko. Ja byłem blisko. Tylko, że nie wiedziałem, że jak ona to wymachuje, trzeba dać tarczę. Myślałem, że unik wystarczy. Ty, ale było blisko, próbujemy jeszcze, nie? Bądź gotowy. Aj, nie zrobiłem tego. Nie no, kurde, robiłem te uniki przed tym. Ona jest do zrobienia i to lekko myślę. Będzie dobrze. Wszystko u ciebie w porządku? Ale blisko byłem, ale blisko byłem. Cały czas blisko. Próbujemy do końca, czy kończymy i na jutro damy, co? Tylko w ogniu nie stój. No wiem, ale... Co robimy? Podchodzimy jeszcze raz? Jest bardzo blisko. Może jeszcze raz, dobrze. Bądź gotowy. Aj, źle. No nie no, jestem w głupiej sytuacji. Ać. A, no jest w ogniu. Nie, dobra. Jutro to zrobimy. Trzymaj się! Jutro to zrobimy. Tak to zrobimy. Jutro skończymy. Helheim? Może pójdziemy do Helheimu też. Zobaczymy. Dam znać na Discordzie, o której jutro będzie live. Myślę, że chyba około może 18-19, coś takiego. Zobaczymy. Dam znać na bieżąco. A ja wam dziękuję w tym czasie.
Jutro szafniemy ja. I dziękuję wam bardzo serdecznie. Za to oczywiście zapraszam do Discorda i tak dalej. Dzięki za wspólną zabawę. Dziękuję również wam. No i do jutra, nie? Do jutra na spokojnie. Nie przygoda Ketchupa kiedyś zmontuję, ale muszę się teraz uspokoić. No bo to energii zabiera, nie? Więc polecam gorąco. No i do zobaczenia. Cześć.